Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya bái boináin ókkol, añára beggúne díyan diyó, añára nizor fonná, Arkanor fonná, zibá asé íbar uore. Tóile bismilláhir rohmánir rohím. Eçé uottú ekkán leká asé, yían soóna, gaar hissá. Te yíanoré añára ezó keéngorí mataiyóm? Ga afor ga, a ra, gaar, há théla ifor, tóile saaré dóijjuwa, sa maá tossí asé dé, yían buzá foribóu. Há théla ifor, sa tossí afor. Hissá, gaar hissá. Tóile buijjón bóli acá gorí. Tóile de asé arekkán soóniya yían nicottú. Eçé ki leikké, soó. Tóile eçé matáre keén cúndor gorí leikké soó. Ma afor ma, ta afor hárfua. Matá, matá. Tóile buijjó bóli acá gorí. Ma afor ma, ta afor hárfua, ta, matá. Souk. Yían nice ziyán asé bóilde souk. Sa ofor so, wa ka wok, souk eriya. Tarfore yían nicottú ziyán asé bóilde gal. Ga afor ga, hárfua ga, la, gal. Eén hoddúa. Tóile yían nice ziyán dehór bóilde ga afor go, la afor la, gola. Te ki buijjó? Matá, souk, gal, gola. Ebare saidh aiyá. Sul. Sa ufor su, la, sul. Tóile yían nice hanor icára diyé wa, han. Há afor na, han. Abar nakor icára ziyán diyé yá, na afor ka, nak. Tóile buijjó, sul, han, nak. Kinkini. Ka ifor ki na, kin, ka ifor ki, na ifor ni, kinkini. Ool. Ool hoilla ezó goríbou. A ofor o, nahor na, o, a la, ool. Nahor naye gunna goijjé dé, nakor matát awas ainné dé. Ool. Abar e saidhe hát, há théla afor há, ta, hát. Kinkini, ool, e saidhe abar hát. Añçú, a afor nahor na, a, dha ufor hárfua, dhu, añçú. Théng, tha efor théla, nga, théng. Yían nicottú óilde théngor ool. Tha théla efor thé, nga ofor ra, théngor. A ofor nahor na, a la, ool, théngor ool. Gaar hissá, matá, souk, gal, gola, sul, han, nak, kinkini, ool, hát, añçú, théng, théngor ool.